KS Lian channel panin a khat vei hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni in a Kawlgam sung thuthang le a Zogam sung a thuthang galvai tuamtuamte maw pawlkhat genna nei suk khawm leuleu ni le. Hih channel zong mate KS Lian channel zong subscribe na meksak nai kei le zong a na meksak in ci-in a masa in a gen masa nuam ing ei maw. Tuni a masa in a gen suk ding a Kawlgam sung, Zanggam sung ci ni maw, Zanggam sung thuthang pawlkhat a masa in a gen khawm suk, en suk khawm masa ni maw. I gen suk ding a masa thuthang i gen ding a pen a Kawlgam tu laitakin a ukna a la hi mate galkap mangpipa in a January kha ni 10 ni a Kachinte i, Kachinte minam ni suak ve maw, tua ni in a bang gen hiam cih le pen hih mualtung mi thautawite hangin a bangci dia Kawlgam sung kisia in a hih nek le dawn lam hi ta leh a Kawlgam sung pen buaina tuakin a haksa mahmah ahih manin a hih bangin a ngongtatna le a hoih lo gamtatna peuhmah pen khawl ding hi ci-in a pulak khiatna nei hi. Hih bangin a gen zenzen hangin amah pen ngongtat semsem mate Zakhai Pyine sung a January kha ni 8 ni mahmah in a zong a Zianbe myone lamah khua khat ah pen a mipite lungmuang takin a om hi ciat laitak bom a khiatna hangin a mi 41 bangin a nuntakna hong bei lo maw. Amah pen a paupau hangin a bangci dia a kampi bek hi in a amah le amah kithei lo, amah le amah in a hih bangin a gamtatnate kithei lo in a hih thautawi mualtung mite pen a ngawh den hi. Ama i thugen sim in a thautawi mualtung mite pen ngawh den pongmawk in a ama i gamtatna thei lo in a hih bangin a thugen den hi ci-in a zong a hih mediate lam panin a huiphanna ci ni a gensiatna mediate tungah a mediate na suahsakna nei maw. Zakhai galkap AA te lam pan U Khai Tukha in a hih bangin a gamtatna hangin a pen hih galdona bangci dia hih a gal kithukhun tawh kituak lo in a khelh bangci dia a gamta ahi hi ci-in a pulak khiatna nei maw. Tua hi in a hih amah Kawl galkapte lam pan pen mipi omna thei gigu mate a mipite ngiat sawm in a kido kikapna om lo hi mah leh mipite a sih theih nading vaihawm in a hih bangin a bom a khiat ahi hi. Tua bek tham lo tua ni mahmah in a zong inn pen tampi tak kang in a nitak nai 6 kim bangin a mate January kha ni 8 ni sun kim pawl in a bom a khiat hi in a nitak nai 6 kim panin a mei kiphelh zo pan hi. A liam pen 20 kim bang pha in a si vekpi ahih leh pen 40 val deuh si hi ci-in a Zakhai AA te lam pan U Khai Tukha in a genkhiatna nei maw. Hih Kyauknimo khua bom a khiatna hangin a liam a baite ahih leh pen Zakhai galkap AA te lam panin a bawlna mate a panpihna nei uh in a hih Kyauknimo khua pen Muslimte bel a tamzaw a tenna khua khat ahi hi ci-in a U Khai Tukha in a pulak khiatna nei hi. Zakhai le Pakhu tai a Pakhu nesat ci ni maw, Zakhai tawh tua kim lamah pen a PDF te le a Zakhai galkap AA te kikop in a lut bangci dia galdona nei sawm hi cih a galkap Kawl galkap mangpite lam panin a patau mahmah uh ahih manin a hih Pakhu tai sunga Pi Myo kim teng a pen a mawtaw 50 bang tawh bangci dia kidal nadingin a pen nasa takin a kiginsa in a koih zihziah hi ci maw. Tua hi in a tu laitak pen Zakhai galkap AA te lam panin a amau a pyine sung pen kapkhol nawn lo in a hih Irrawaddy lam le Pakhu lam ah pen a PDF te tawh kikop in a galdo sawm hi ci-in a mi tampi tekte i ummawhna om maw. Tua bek tham lo amau mahmah zong suahsakna nei in a tua ciangin a banah a thuthang gal kidona khat ah pen Shan Pyine tawngpai lamah Shisai myone sunga Suaitagu zua a om galkap ngongtat Kawl galkapte sakhan khat pen PDF kipawlkhawmte in a kapna uh hangin a pen Kawl galkapte 40 a kaplum thei uh in a thau mal 30 le van pawlkhat a kipan a a hing takin a khat zong man kha uh hi ci-in ah PDF te in ah suahsakna nei uh hi. January kha ni 9 ni zingsang lamin ah hih Sisai myone Suaitagu zua, Suaitagu khua mate khuano khat ah om galkap te kiphualsatna pawl khat mate kiphualsatna pi khat pen KNDF te makaihna tawh la zo uh in ah hih sungah pen a galkap 40 le thau mal 30 a kipan hih khangno ci dia galkap in a zat mate naupang lai khat pen ka man kha uh hi ci-in ah KNDF te in ah suahsakna nei uh maw. Tu laitakin ah hih Zakhai galkap te in ah nungah in ah i gensa khat ahi mate hih nainganzi hih gamvai te pen hih kido kikapna tawh hi lo in ah mate hih thudam tawh kiho in ah a ka lem le pen ka kiho nuam a mansa in ah kawm hi ci-in ah AA te lam pan a laisuahna nei in ah hih vai tawh kisai pen tua January kha ni 8 ni mate Zakhai pyine sung Yenbechon Choknimo khua a Kawl galkap te in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah mi 40 a sihna huhau tungtawn in ah pen hih Zakhai galkap AA te lam pan in ah hih ko i laisuahna mate gamvai pen thudam tawh kiho ding lunggulh cihna vai pen no Kawl galkap te lam pan in ah thukim lo na hihna uh pen hih vanleng tawh mipite na thahna uh pan in ah thu tua in ah thu gen ahih man in ah hih thudam tawh kiho ding pen senpi lo ahih lam pen ka theikhia uh hi ci dia tua dan in ah Zakhai galkap AA te lam pan mate U Khai Tukha in ah pulak khiatna nei hi ci-in ah media te tungtawn in ah kitheikhia maw. Tua ciangin ah thuthang dang khat a theihuai khat ah pen hih Manli le Zangkong kikal ci ni maw, hih leilam paina Manli le Zangkong kikal kizopna leilam kikal lampi tungah pen PDF te in ah pen hih galphuang ding cih zong pulak khia ngiat maw. Tua kikal Zangkong le Manli kikal a om Kawl galkapte peuhmah pen ka kap ding uh hi cih banah tun mi pai a kilehsuk a kilehto te pen sitna a neihna uh hangin ah pen hih kumpi nasem ulianpite pen pawlkhat a kimatmatna hangin ah hih Kawl galkapte lam panin ah a zum lam pan ci ziau ni maw, amau i suahsakna pen hih kumpi nasem na hihna uh katte le a phone sunga no i lai pawlkhatte pen tuate pen na puak loh nading uh kizasak hi hang ci-in ah laisuahna nei maw. Tu-in ah mipi mawkmawkte na VPN cih khawng kumpite in Kawl galkap kumpite in ah bangci dia a kham dan a mate a muh peuhpeuh a mat dan mah hong suak ta a, tu-in ah zong amau pen koikoi ah zong luat tuan nawn lo mate. Amau kumpi nasem galkap panpih a theihna khua le pen PDF te na man maw. Tu-in ah mipite zong hong gak nading vua mate Kawlgam sunga omte bang peuhmah pen mipite VPN khawng phalna om lo in ah a zat vua le pen tengza pan tengza nih cih danin a liausak, tua bek tham lo kha guk kum guk bang thong ke dingin ah thukhenna kinei thei ding hi cih danin ah laisuahna le pulak khiatna nei maw. Tu-in ah zong amau pen Zangkong le Manli kikal ah kumpi nasem a kileh omte pawlkhat mate nungin ah zong ulianpi khat maw a matna uh hangin ah pen amau lam panin ah bitna om nawn lo in ah huanthan kat ci-in amau pen hih kumpi nasem ahihna mate mi mawkmawk bang hi leng pen mat pongten i cih tua dan amau kumpi nasem ahihna lai cihte a kipan phone sungah hong kitheih loh nadingin ah phone sung hi ta leh na huanthan sepna laite uh bangmah na pua nawn lo ding hi uh teh cih danin ah mate laisuahna nei in ah a pulak khia hi ci-in ah media te na suahsakna nei maw. Tua lo hih Sagaing sung galvai khat ah pen hih Sagaing tai sung ci ni maw, hih Mongzua myone panin ah Ahiadaw lama galkap mawtaw 10 a paite pen PDF kipawlkhawmte in ah lamkal panin ah a kapna hangin ah mi 16 kap lum thei in ah mi sagih pen a hingtang a man bek tham lo a mawtaw nga zong man lai in ah thau le van honpi khat ka man kha uh hi ci-in ah PDF te mahmah in zong pulak khiatna nei maw. Hih Sagaing tai lam zong pen tu-in ah hong khauh pai semsem ci ni maw. Kum khat khit kum khat hong khang toto in ah hih Sagaing lam zong pen amau thanem mahmah hi ta leh PDF te zong pen bangci le thanem i cih tak ciang a hua panpih ding zong baih lo veve mate, nunga gen khitsa dan mah in ahi Sagaing sung peng pen amau a thau tawisate a belh loh vua pen a khantoh ding uh baih lo i cih mah bangin ah, tu in ah zong pen amau hi, a hanciamna dungzui vua zong khangto mahmah maw, ahi Sagaing lam zong. Ahi Sagaing lam pen zong a point a khat ah pen hi Kawl galkapte bek hi lo, a panpih Pyusawhti a kicite pen zong khauh pas, tam sese maw, hi Sagaing sung phadeuh phadiak. Tua ahih manin ahi a PDF te a dingin zong a nawngkai mahmah khat hi in ah, tu in ahih leh pen a PDF te zong pen amau a hi ciang khat hong khangto ta in ah tua zong a Sagaing sunga dingin ah a thu hoih khat hong suak kik bilbel ta maw tu in ah. Tua lo Zangam sung, hi galvai hi ta leh a theihuai thu bel, tua kan zong a tam om khol nawn kei maw, a gen ding tampi a om zongin a tua zah tawh a Zangam sung thuthang mate, Kawl galkap kido kikapna vai tua zah hisak ni tu in ah, ahi a Chin Pyine sung le Zogam sung a thuthang i gen ma deuh in ah a theihhuai mate, leitung galvai ahi lo. Meikang pen hong minthang mahmah maw, hi US gam California hi mihaupite i tenna tuikulh gei ci di a, Hollywood te, mentate i innte hi ta leh, mihaupite i tenna teng pen a gamkatna hangin ah inn pen tampi tak kangtum dikdik ta maw, mihaupite tenna. A mi pen a si lian bel mi nga mi guk khawng ciang bek hi sam in, ahi zongin ah hih meikatna hangin ah pen a tai pen a mi a teng banga maw, teng khat le tua 30 bang a tawm pen meikatna hangin ah inn le lo nusia in ah a taikhia hi ci-in ah a media tungtawn in a kitheikhia maw. Hih meikatna pen haksa kisakna ci ni maw, phelhak a kisakna khat ah pen a huihpi ci dia tua tawh kithuah ahih manin ah a mihing tha khawng tawh pen phelh zawh ding hi dek lo hi ci maw. Nai khat pen taiza kim bang a kang zo hi ci mawk maw, nai khat sungin ah tua hi in ah ahi mei pen bang hun ciangin ah hong phelh zo ding uh hiam? A meikang ciang ziau hi le bel phadawm in ah hih huih khawng tawh kithuah tak ciangin ah pen a mihing tha tawh phelh dingin a baih lo maw, vanleng khawng tawh a phelh kei uh hi in ah, hih hangin ah pen supna pen tampi tak om khin hi ci-in ah zong a media te in ah genkhiatna om khin maw. Tua hi in ah hih teng meikatna huhau a minthan mahmah kim lai in ah Pu Donald Trump in ah leitung bupi lamdangsak liang dingin ah bang genkhia hiam cih leh, Canada gam ci ni maw, a gamveng, US gamveng ahi Canada gam pen a US state 50 a pha lakah no khat in ah hong kihel un, no pen a state khat in ah hong kihel un mate, 51 state ah hong kihel un ci-in ah hih Pu Donald Trump in a genkhia giap mawk hi. Hih 51, hih bangin ah a genkhiatna a bulpi in ah aman bang ci gen hiam cih leh pen, no Canada te pen US huhau, US, bang ci leh US hang bek mah in ah pen khantohna kipan hih a van lei van zuakna, tua hang bek in ah no pen a nungta hi uh ci-in ah, ko gam ah hong om lel un mate, gam khat in ah ding sese kei un la, ko state khat in ah hong om lel un ci giap maw. Tua dan a pulak khiatna hangin ah mipi pen in ah zong lamdang sa leh bang ci dia kidip kotek ci ni maw. A dang khat a gen beh lai ah pen a Denmark gam sungah om ahi Greenland a cih, tua zong pen hih Pu Donald Trump in ah pen lei ding mate, amau US gam ahih nadingin ah pen lei bawl ding, lei bawl, sum tawh lei ding mate, sum tawh lei dingin ah a nget ci ding maw. Tua hi in ah no i a Denmark te kiangah hih bangin ah na piak kei a mate, hih bangin ah a nong piak kei vua le pen bangci hong kiteng paih ci di a, hong kila veve ding hi cih dan ah a Pu Donald Trump in a pulak hi giap mawk maw. Hih Greenland pen aman hih a tam masa nungin ah a kumpi masa, a sep masak lai hun sungin ah pen lei dingin ah zong a gen ngeisa hi in ah, tu in ah pen lei ding bek hi nawn lo, a kiphal kei leh laksak ding suak mai ve mate, ko gam hi ding cih kipsakna ka nei ding hi ci-in ah pulak kha giap hi zong pen a lamdang mahmah khat ci ni maw. Mipite a dingin ah, leitung bup a dingin ah a lamdang a kisa khat mah hong suak in ahi zong pen. Tua bek tham lo hih US neh lam maw, Panama gam, tuate zong pen US a neihsa le US hang bek mah in ah a nungta na hih man un a ci-in ah, US gam in a kiciamteh ding hi ci-in zong pulak khia lai maw. Hih dan a i et suk tak ciangin ah pen ahi US in ah ama i kim ci ni maw, US gam, American kim a, US bek tawh a nungta ci ziau ni, gam khat a dun hangin ah pen US husap bek in ah a om gamte pen bangci dia a gam tuam in ah om dah le lon la ko i khut nuai ah om ziau in a ci nuam ahi ve hi Pu Trump in ah pen. Ko i khut nuai na hih veve uh, a US gam suak mang le lun a cihna hi maw. Tua hi in ah amah a kumpi tu kha January kha 20 ni ciangin ah mipi mai ci dia hi nizal Lai Siangtho tawh mate a kumpi nasepna hong kipat hong bangci dia kam a kiciamna maw Lai Siangtho tawh hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah hih dante a kipan bang dan hong sem to ding hiam mate. Ama i sep ding mah tam peuhmah in ah hong sem gepgep ngam ding, hong sem gepgep ngam takpi ding hiam cih zong a mipite in ah a kilunglut mahmah laitak maw. Pu Donald Trump bel kumpi a ngah taktak, a tokhom hong tuk taktak ding pen a ki en giugiau bek ci ni maw, a kingaihsun giugiau bek hi in ah. Tua ciang tawpna ahi Mexico gam lam a tuikulh, Mexico le amau US American dungzui a gun ci ni maw, tuipi tua suk pawlkhat zong pen US te i neihsa in a kiciamteh ding hi ci in ah pulak behna nei lai maw. Hi Mexico lian zong bel ko khut nuai hi, hi uh teh cih lianna bel om sap lo hangin ah a tuipi na leng zong a tuipi pen a laksak nuam ci dia US a min vawh nuam in ah Pu Trump zong a kitomtom lai maw. Tua hi in ah hih Pu Trump zong hih bangin ah hih le zong pawlkhat na diksa ding hiam cih zong maw. Ana ci mai dia hih Greenland bang hi le pen ana khawng tawh lak sawm mawk ahih manin ah Pu Trump zong bel khauh pai veve maw. Hih pen a leitung thukhun tawh ci dia hih ana neih vai lo diam mate, hih amau i power zang in ah na khawng hih bangin ah hong sep luat le zong ama ding ah zong hoih khin lo kha ding maw. Hih Pu Trump in ah hih bangin ah ama gam deih teng a ket tak ciangin ah vuk tamna le khuavot mahmahna gam teng hi ci maw. Hih bangin ah ama i deih teng ci ziau ni. Bang hangin ah hih bangin ah hi hiam a kicih tak ciangin ah pen tu in ah leitung pen sa tektek ding cih kigen ci ni maw, i theih tek hi in ah a hih ten nading mahmah in ah zong a deih leh tua bek tham lo hih a vuk tamna hih khuavotna gam leitang nuai ah pen gas tampi tak piang ding hi ci in ah zong mukhol uh hi ci hi. Hih tawh hih tungtawn in ah et theih ding khat ah pen Russia gam mun pawlkhat zong US in ah hih vuk gam khat mah maw, a leina hangin ah pen hih a leitang ah gas piang hi ci hi hangin ah US te a dingin ah sum nakpi khat suak ziau hi ci hi. Tua hi in ah a man a pum, a gam a pum deih zong bel ahi sam hangin ah a mailam a thu saupi a etna tawh pen a US gam hi le hoih ding hi cih a gelna zong hi kha thei ding hi kici hi. Tua hi in ah hih bangin ah Pu Donald Trump in ah hong sem takpi le pen a NATO gam kipawlkhawmte tawh pen kilem lohna le kikhenna pen piang thei ding hi ci in ah mi tampi takin a mu maw. Tua bek tham lo hih dan tengin ah hong sem to le pen Russia in ah Ukraine zong a vekin ah uk zo in ah la zo takpi ding hi a ci zong maw. Tua banah ahi China in zong Taiwan pen la ding hi mate, amau gam deihtek la ding suak mai ve mate. Pu Trump in zong hih bangin a gamtat zenzen le pen Russia le Sente in zong pen amau i deih gamte pen hong vik mai thei ding hi ci in ah a mipilte i muhna maw. Tua hi in ah tua Pu Trump vai tawh kisai bel tua zaisak ning a, tu in ah banah Zogam sung thuthang, Chin State sung thuthang pawlkhat gen to beh lai ni maw. A Chin Pi Ne Matupi nungin ah i gensa khat ahi a CDF Matupi tatmah nihte sungah pen mimal giat tatmah titte kiangah maw, tatmah khatte kiangah pen va ki-ap phei uh hi ci. Hih vai tawh kisai in ah pen hih tatmah khatte na bang gen hiam cih leh, hih ko Chinland Council, amau hih tatmah nihte pen amau Chinland Council lam mate CC te tawh kipawlkhawm hi in ah, hih tatmah khatte ahih leh pen CB tawh kipawlkhawm hi. Hih Matupi miuh ahih leh hih CB kipawlkhawmte mate tatmah khatte makaihna tawh June kha sungin ah a kila zo khin maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah hih tatmah nih mi giatte pen paikhia uh in ah tatmah khatte tungah a va ki-apna hangin ah pen hih tatmah nihte in bang gen hiam cih leh, hih bangin ah amau pen a ki-ap hi lo in ah amau i bangci dia khuanla mate, inn ciah theih nadingin ah a khuanla in ah a va ciahna uh panin ah tatmah khatte in ah a mat uh ahi hi ci-in ah genkhiatna nei uh hi. Khat ahih leh pen a ciahte giat lakah khat pen bang vai, a vai neihna genna uah a tapa mai hih kha in ah a khut a kitanna hangin ah pen a khuanla in ah a ciah hi ci maw. Khat ahih leh pen a zinau suak ding ahih manin ah a ciah hi. A dang gukte ahih leh pen amau sungah khat le khat, amau sung le amau sung ci ni, a kiteng ding, mopawi bawl ding om in ah tua hangin ah a ciah uh ahi hi. Hih a ciahna panin ah tatmah khatte in ah hong matsak uh ahi hi ci-in ah hih tatmah nihte lam panin ah a pulak khiatna nei mate, tatmah titte i thu pulak pen man lo hi. Hih tatmah titte pen a zuau gen hi cih bangin a laisuahna nei maw. Hih tatmah titte genna bel tatmah nih a ut nawn lo uh ahih manin ah hong ciah uh ahi hi. Hih hong taite in ah a genna uh pen hih bangci dia i do i kap ding lah om nawn lo a, khat le khat kilem lo ci ziau ni, tatmah tit le tatmah nihte pen Matupi sungah pen Cianmazi, van lei van zuakna kipan cidamna lam pilna lamah pen khantoh theih nading tua bek thupi ta, tua bek i a dia kisap ahih manin ah a kipawlkhop theih ding ut ka hih manin ah hong pai hi ung ci-in ah hih tatmah titte lam panin ah taite i pulak khiatna hih bang danin a genkhiatna nei hi. Hih bang dan i et tak ciangin ah pen a nih vuah a man ci mai ni mate, ei i upmawh ci ni maw. Amau i gen tuak bel a man hi in um kei ve. Amau pen a taisuak nop man vua pen a khuanla a ciah maw. Ahi zongin amau pen pai kik nuam nawn lo in ah tatmah titte tungah a ki-ap uh hi kha ding maw. Tua hi in ah hih amau zong pen hih bangin ah khat le khat kitawngtawng nawn lo in ah amau i kappi ding galkapte om nawn lo ahih manin ah a Matupi myo sung pen a khantoh theih nading uh a vaihawm ding kisam maw. Tua bangin ah ei Tedim lam, Zogam lam zong pen nidang ciangin ah i kappi ding pen a om nawn kei leh hih bangin ah kigawm khawm in ah mipi i deihna teel in ah mate, hong uk dingte mipi deihna mah tawh la a i om theih ding zong hong thupi kha ding hi maw. Nidang ciangin ah a thu dangdang khat ah pen hih India le nesat paisuk paitohna cin mate, hih India a lut hi ta leh Kawlgam a lut, a diakdiak Kawlgam lam pan India a lutte pen India kumpi in ah hih bangin ah mi a khakna cin mate, amau i gam mite bek lutsak ci ahi zongin ah a khakna hangin ah pen Manipur, Wanjichok Manipur kumpipa suak mai ve maw, Manipur State kumpipa in ah a kilungdam mahmah hi, thuneite tungah pen kilungdam hi ci-in ah pulak khiatna nei hi ci hi. Ahi vai tawh kisai bel amau hih Meiteite ahih manin ah amau gamgi tawh kisai pen luak kha lo ci ni maw. Tua hangin ah zong hih bangin ah a gen zong hi kha thei ding hi. Amau pen ahi gamgi tawh kisai amau luak kha lo cih tak ciangin ah amau Meiteite ahih manin ah hih Kuki, Zomi ahi zongin ah hih Naga cihte pen gamgi dungah a teng zaw deuh in ah amau pen vai sai kha lo. A sai nuam zongin ah pen amau bangci dia thu nei zo lo suak ve maw. Tua ahih manin ah hih bangin ah a khakna hangin ah pen a nuam hi ding hi ci-in ah kigen maw. Tua lo thuthang dang khat a pen hih CDF, CDM Sizin galkapte kiangah pen Tedim panin ah galkap khat pen a thau teng tawh zan ni maw, zan ni January kha ni 20 in ah thau teng tawh ki-ap in ah sum pen tengza kipia, kipahtawina kipia in ah ama i painopna mun bit a kikha hi ci-in ah CDM Sizin te na suahsakna nei maw. Tunai a tai a Tedim panin ah a galkap pawlkhat pen PDF Zoland te sangin ah pen CDM te kia ki-ap zaw mawk maw. Hih thu bel amau koici dan hiam, a CDM Sizin te tei zaw maw, amau pen thu le la kan zo zaw maw cih khat hi ding maw. Tua hi inah a Tedim huam a om pen, Tedim nai a om pen PDF Zoland te hi zaw inah, a hiang a taite ciang inah pen Sihzang thautawite kiangah ki-ap zaw cih bel thu khat om hiam mate, amau kizopna koici dan hiam cih khat zong a lunglut huai khat om sa hi maw. Tua lo thuthang dang, Tedim galvai a pen zani January kha ni 10 ni inah zingsang tung nai 6 khuavak mialmial ci ni maw, khuavak lian nai lo, sanggam melmak lai pian inah tua pawl inah pen PDF Zoland inah Tedim khuasung a galkapte omna nuai hong nawk giap mawk maw. Hia nawkna hang inah pen a galkapte lam pan a mu vat uh ci ni maw. A muhna hang inah amau omna pan thaupi ci dia, a thau pawlkhat tawh kapsukna nei inah, hia kapna hang inah pen bangmah a liam a bai bel om lo inah, inn bel kha gawp maw, a kha khak inah kisia lua cih bel om sam kei inah, hih Tedim bang hang inah nawk hiam cih kikan tak ciang inah pen amau pen ne leh ci dia, bang hih gam Tedim Tuithang kim a pen gamvana nei ding inah a pai ding inah Tedim a nawk hi ci inah kitheikhia maw. Hih thau ginna hang inah pen mipite patau mahmah inah galtai zong nasa tak inah kibehlap maw, nidang sang inah mi pen limtai zaw hi ci inah kitheikhia hi. Bang hang inah taikhia hiam cih tak ciang inah thau ging mawk ahih man inah mipite i patauh mahmah laitak mate, bang hun tak kikap ding cih a kipatau inah van a kinawnnawn laitak inah pen hih bang inah thau ginna le thau tawi Tedim khuasung a lutna hang inah mipite thu thei lo ci dia mah, kilau, i lau khit ciang pen thau ging galvai hi ta mawk ahih man a thau a gin nak le pen tai loh a phamawh hi a ci zong om hi inah, a tai man kei kha leng mate, thau ging tai ma tai man kei kha leng, nidang ciang inah tai man kei kha leng, i tai man lai inah tai ni ci inah khuasung mite na gen maw. Tua hi inah hih thau ginna hang inah pen a kido a kikap hi sam lo inah, hih mipite patauhna ci dia, CC te na Tedim kap ding hi cih amau i mipite na tua bekbek tawh a kilau le van a kinawn ci ni maw. Ahi Gunlei khawng a pen CNF CC te tam mahmah ta hi. A Langlei hi ta leh Zalui lam na leng ah om hi ci inah a gen zong om inah, tua huhau inah hih CC te pen hih CB PDF Zoland te inah a hih theih zah vuah a dal ding ci dia inah, hih gamvana mate Tuithang lei lamah pai hi. Hih a paina huhau inah pawlkhat inah bang gen hiam cih leh, kikap lo inah bang hang inah kinawk thei uh hiam? Hih bang inah a kipawl uh hi ding hi mate, hih bang inah a paina pen a ci zong om inah, ahi vai tawh kisai bel amau zong bel kipawl lo mah inah, ahi zong hih amau gate khawng bel a kinawknawk hi lel maw. Haimual khuathak ah PDF Zoland te om, a sak ah Hualngo te om, ei hang bel paisuk paitohna kinawk thei. Bang hang hiam cih leh a kipawl zenzen lo hang inah tu laitak ciangciang gam kituhna hang inah amau kikapna lian om nai lo, kigal taktak ahihna om lian nai lo. Tua hangin, tua hang mah inah zong amau tua nung deuh khawng ah hih PDF Zoland panin a doctor ken ton a cih, a doctor nainganzi lam siam mate doctor pa inah a genna a pen, hih bang inah Tedim khawng mate lak ding a nong sawm teitei le uh pen gal taktak bang inah hong kisim ta ding hi ci inah a pulak khiatna tawh enkak hi lehang, nidang inah a kipawl khen inah CDGC a kipawl ci ni maw. Tua zawh hih Mindat, Kanpetlet, Matupi, Falam, Tedim cih thautawi a bul zaw deuh teng a khawl khit ciang inah a kipawl nawn lo hi pan inah, hih CB le CC ci inah nam nih hong phak uh tak ciang pen a kido pah ding zong kisa ci ni maw mipite inah. Hih mundang Matupi dona khawng a pel CC te in a nawngkaisak sam uh hang inah, nasia tak inah kap mang inah cih bang bel hi lian sam lo, amau zong CC te in a kap theih na thu zong zong ci ni maw. Thu zong i cih tak ciang, thu zong zong i cih tak ciang inah amau a mawtaw khat khawng va paisak ci ni. Tua pen CB ten an va man. Tua matna huhau in ah CC ten va kap. Ka mi khat ong matsak nei mah ong kap hi ong cih dan. Bangci dia pum kap sam lo ci ni maw. Amau i target kibang dan hi pong sam ahih cianga va pum kap sam lo. Tua dan mah in ah tu ciangciang pen lem kawikawi lai maw, kipawl lian lo uh hang. A gate-te khong zong va kinawknawk sam in ah lem lai ci ni. A mipi in bel kibawl lo ahih ciangin ah kikap gawp pah ding mate. A kimuhna va kikap gawp pah ding cih in ah ki-um mawh ci ni. Hih Kawl lam paina bang hi leh a CB te, Zoland te zong a gate omna uh om kawikawi lel e. Ei hang amau paisuk paitona kinawk lel in ah kikapna om lo, tua bel Kawl tuak, Kawl ciah, Tedim pai cih dan mate, Kawl le Tedim kikal a paiten thei ziau ni. Tua hi in ah tua dan a kinawk hang kikapna om lo a ci nuam hi hang. Hih Tuithang lei ah a paina hangin ah pawlkhat in ah bang hangin ah kikap lo hiam a cih tua bel a phisian nuam hi zaw hang maw. Tua pen mipi theih ding mate. Bang hangin ah kikap lo hiam cih a gen nuam hi hangin ah tua pen amau va pai, va pai suk in ah diakdiak a Tuigun lei ah pen a CC te pen tam tuak khol lo in ah a va nawk thei uh ci ni maw. A Tuithang Cusu bai dang va tung to thei. Tua khawng ah zong man va kizaih ci ni. Hi in ah amau i bang hangin ah hih bangin ah Tuithang dong va pai, Tedim kim ah va pai uh hiam cih i et tak ciangin ah pen tu laitakin ah mipite patau mahmah in ah CNF ten Tedim kap ding hi cih bekbek thuging a omna huhau in ah pen CB ten ah hih bangin ah thu le la om hi leh ci-in ah a kim a pam, Tedim kim ah zong va om zel uh ci ni maw. Tua hi in ah tua January kha ni 20 taktak ciang pen amau a hi thei teng gamvanna va nei uh mane. Tuithang a paina hangin ah Tedim khuasung a om mite pen a lungmuang tuam ci dia, a gal gimnam hi leh pen CC te omna lam pen PDF Zoland te pen va lut zo lo ding, a va pai thei lo ding hi cih kei muhna hi mah. Pawlkhat ten bel a kipawl in ah, a kipawlna hangin ah hih bangin ah lut thei hi ci-in ah a gen zong om hi. Ahi zongin tua den a i gensa teng en kak le hang, a hoihtak ngaihsun le hang a thei ziau ni inla. Tua hi in ah amau kipawl lo cih sam hang tu ciangciang kikapna gal bangin a kimu mate, SAC dan in ah gal bangin a kimu in ah kikap gawp cih om lian nai lo ahih man hi. Khatvei kipan khin le bel hih bangin a om to suak ding maw, amau i gate omnate khawng zong kinawknawk thei nawn lo ding e. Tua hi in ah hih bangin ah kigalmuh suak hi peuhmah leh nidang ciangin ah CB in Tedim kap hi leh zong amau i cina luna a puakna ciau lam zong lem nawn lo ding e. Tua lamah CC te gate tam zaw ahih man maw. CB te bel amau tu laitak kidawm mahmah uh, a khelh lohna theihtheih nading maw kidawm mahmah lai uh hi. Bang hang hiam cih leh pen amau i target pi mate, galkap, Kawl galkapte pen a do ding uh pen amau tua mui tum photphot in ah a dangte pen a nungsep ding mate, tua bek hi in ah a tua dan in ah a pai to maw CB te. Tua hi in ah amau pen CC tawh pen kisiat ding bel zong a hehhuaina zong mun tampi om mah ta leh amau tu ciangciang pen a vikna uh bel om lian nai sam lo in ah hih Tedim vai bel themkhat a lauhuai dinmun dektak ciang a tung tawh kibang ahi hangin ah tua zahpi na hih tuak kei mah, mi in ah a kilau gen le a ki-uang gen man in ah CNF CC te pen Tedim a kap ding lian bangin ah kigen khengkhang ahi zongin ah tua zahpi bel tu ciang bel ong hi kei maw, mailam bel gen thei khang in ah Tedim a omte pen lau luat ding bel i khol kei, i lau luat le zong i vante a hem in ah kikap ding pen mah ciang kithei mahmah lel ding hi. Bang hang hiam cih leh miuhteng taihpuai pen hih bangin ah kipumkap lo hi. Falam hi ta leh, Kanpetlet, Matupi, Mindat cihte en zia lai cin mipite pen kihemsak khol. Tua lo in ah bangmah kipumkap lo hi. A kibuai pak khawng bel, tua bel pai khat cin mah buai pak hi cih tak ciangin ah a miuhteng ahi lo a kikapna om pak cihte khawng bel pai khat hi in ah miuhteng taktak pen mipite pen hong kigen lo mahmah ding hi maw. A hun a sau le tom tua bek en sai ding a mipite pen kigen lo mahmah ding hi cih zong kizasak nuam hang in ah. Tua hi in ah hih tu laitakin ah Zoland te mane Tuithang a bel om lai ci-in ah a gen zong om hi. Tua hi in ah Tungzang lamah zong bel pai phei tuak lai Ina hih vai tawh kisai bel hih panin a kipsakna lian nei thei khang ina media tungtawn ina i muh teng i gen hin maw. A tungzang a zong mipite tawh kimuh khop ding gelna nei hi a ci zong om hi. Tua hi ina a kim a bel CC te pawlkhat bel om tawh maw tungzang. Khuasung lian, Tuithang khuasung lian a om lian lo uh hang ina kim a pawlkhat zong bel om tuak ina, CC, CNF te le Zoland te bel kido kikapna bel om lian lo maw. Zoland te mi 50 kim khawng ahi bangin a gamvanna a nei uh ina, hih vai hang ina pen amau zong a he gamvanna pen a mipite i lunghimawh loh nading a deih man uh hi lel ina, CNF te tawh kipawl hi lo hi cih zong a kitheisak nuam hi hang maw. Tua hi ina mailam ah zong bang piang to lai ding hiam maw, tu ciangciang bel a galgim nam lua cih om lian nai sam kei. Hih tua lo ZRA te lam pan zong bel pawlkhat bel galkuan a ci zong om maw. Tua tawh kisai Suangsang lam zong bel a kigen hiauhiau om ci ni maw, CC le CNF le ZRA lam zong bel Suangsang lamah a galgim nam a ci zong om, ei hang zong ina a thu le la bel kician lian ina thei khang ina amau sung thu maw. ZRA lam pan ina a Tedim kim a om ahihna thu zong bel gen ina a Tedim kim nai lian lua bel hih tuak sam kei ina. Mailam a bang thu le la om to ding hiam cih zong a hun zui ina kizasak, kigen to zel ni la, tuni i gen ding tua zah hi in cin maw, hong ngaihsak thangpete tungah lungdam mahmah le.